tikaonato chithunzi chimene chikusewera pa skini pathopo mkulu amene zina lake ndi Shadrack Clever zaka zake zakubadwa ndikuti ndi 26 pamene tikuyankhula pano ndikuti polisi yakwanisa kumutapa mkulu ameneyi nkutheka ena kumadabwa kuti amutapa pa zifukwa zotani ayi ndithu makosana ambiri nkhani yake tikuitsata bwino makamaka nkhani yakuphedwa kwa msungwana ameneno amaphunzira ku university yomweno ndi ya Lake Malawi Anglican University. Msungwana ameneyo ndikuti zina lake anali Liz Nylon zaka zake zakubadwa ndikuti zinali 22 ku university amene ndikuti no anali 3rd year. Imfa yake inabwera ndikuti no ataphedwa ndi mkulu ameneyi amene anali mlonda ndikuti ku kampani imene imaziwika zona kuti Longway Construction Company imene imamanga ma structures kumalo kumeneno malemu Liz Nylon amakhala kukhala kumeneko ndikuti kunali kwa temporary paja incident imene inachitika ku Lilongwe ku area 47 chaku sector 1 uko ndi kumene kunachitika nkhani imene mwachidule chabe paja malemu Liz ndikuti anasowa pa 22 March chaka chimene cha 2026 ndi paja kunakhala kuzungula maflyer authenga okhuzana ndi kusowa kwake authenga amene kunali kuchoka ku skulu kwa chibale makolo ndena ofuna ndena otero ndipo satira zimenezi anapezeka zona kuti thupi lake linapezeka pa 3 April chaka chimene cha 2026 komweko ku area 47 ndikuti chapachire pena pake andi chomvetsa chisoni chinayi chonena kuti anapezeka ndikuti no ali mabala amunali mmoto mmenemo andi anali oti anakutidwa ndi neti zimene zimatanthauza zona kuti iyeyo anaphedwa kumene amagona kumeneno ndi ku area 47 ko komwenso amangokhala mwa temporary paja poyambirira ndikuti no amakhala kwansiriza kumeneko ku Lilongwe posatira kuti amafunafuna nyumba ndeka analumikizana ndi ena ake kuti no akalowe nyumba ya kumeneko ndi anapeza kuti pakakhala modikirira kumeneko ku area 47 ko kumeneno Shadrack amalondera nawo tikasatira bwinobwino zinapezeka zona kuti chifukwa cha state ya thupi lake mmene nalili kuti anali atayamba kuonongeka titha kuonanso kuti masiku anachuluka kwambiri kupeza kuti munthu anasowa pa 22 after ndikuti atangochoka ku church foni yake osapezekanso ndeni ukapezeka pa 3 April chaka chimene cha 2026 ndikuti nthawi inali yayitali kwambiri ndikuti no achipatala anangoyesa thupi lake zina ndi zina kuchoka pamenepo ndikuti no pamene apanga ma process ulendo kukayikidwa kumanda aku area 18 kumeneko ku Lilongwe tinaonanso kuti attendance ya anthu kumeneko inali ochepa kwambiri potenga ndimene situation inalili zimaoneka kuti achibale anali kutali namakhala ndi kuplanta yawo ambiri amene anapanga attend maliro amenewo ndikuti no anali anzake amalemu Liz amene amaphunzira nawo ku skulu kumeneko ndeti katsatira bwinobwino kuti apolisi ku Lilongwe kuzeratu kwa amene amayankhulira kumeneko amene watonde a Hastings Chigalo ankaza fotokoza siku limene thupi la malemu Liz linapezeka kuti amba kuchita kafukufuku kusaka tonde kuti Shadrack Clever nkhani yake yonena kuti ndi amene amakayikidwa kuti anapha malemu Liz andiso zinkazamveka kunena zona kuti adameno a Shadrack ndikuti ankafuna kuti amugwiririre malemu Liz ndikuti poti anapanga resist ndi pameneno adameno anapeza kuti amupha chani tokampanga dampo kunja kwa mpanda kuchoka pamenepo ndi pamene apeza kuti amubera foni ya mtundu wa Samsung ndikuti ndikuthawa timadziwa kuti polisi ili ndi ukadaulo anayambano kupanga track foni ya malemu Liz ndi adameno akunena zonde foniyo anamugulisa munthu wina wake ndi paja amatha kupanga track kugwisa ntchito IP address posatira zimenezi ndi kuti polisi inakwanisa kumugwira munthu amene anali ndi foniyo ndi amene amazaulula kuti foniyo anagulisidwa ndikuti ndi Shadrack ndikuti after panepo polisi inapitirira ndi kafukufuku wake kumusaka mkulu ameneyi ndi akuti atachita zimenezi anathawa kuthawirato boma la Mangochi chakuchitipa kumene amabisala nthawi yonseyi ndi akuti apolisi anakwanisa kupita kumeneko ku Mangochiko ndokamzemberera ndikuti anamugwira no usiku cha ma 11 o'clock andi padakali panopa ndikuti ali m'manja mwawo pamene akuyembekeza zoti apite naye kubwalo la milandu ndi cholinga choti akayankhe mlandu okhuzana ndi mada zinthutu zosayenda zinthu zosakhala bwino kwambiri umunthu amalawi kuti chokera anthu timapeza zoti tingophana pa zifukwa zosadziwika bwinobwino ngati zimenezi chifukwa makesi ophana ndikuti akuchulukira kwambiri anyway tikhulupirira kuti kukhala no chilungamo pa nkhani yokhuzana ndi kuphedwa kwa malemu Liz of course adameno akunena zona kuti kumuzi kwawo ndikuti ndikudetsa muzino wa Kaonga kwati kachinda moto so mwina after nokupalamula mlandu umene ankana ngati kuti akapita kumuzi kwawo ndikuti no akagwidwa pamene no kumangocheko ndikuti mwina polisi sikwanisa kuwapeza kumeneko komano apolisi ali ndi ukadaulo
andi sitimene akuwaphwekesa amagwira ntchito ndithu yotamandika kwambiri, akugwira ntchito yotamandika kwambiri apolisi no matter pangatalike motani komano amatha kukwanisa kugwira anthu amene anapalamula mlandu. Tithanso kuchita umboni kuti recently apolisi amenewa ndekuti anakwanisa kugwira a witness hambeyani ajawo amene akuwaganizira kuti anapalamula mlandu wopha malemu Charity Floriano kujayo ameneno anapezeka thupi lake ndekuti ku lodge ya bomalo la Machinga chakuliwonde uko ndipo polisi anasimikiza kunena zona kuti akupitirira ndi kafukufuku kuti agwire anthu amene anali mutcheni chopha malemu Charity, ndipo tikupeza kuti mzimayi uja amene anavala zotchinga ku nkhope komanso thupi lonse zachisilamu zija agwidwanso ndithu pa mndandanda umenewo. Anyway, nkhani zake zosakoma olompang'ono pomwe. Of course timakhulupirira polisi kuti ikugwiranso ntchito yotamandika kwambiri pamene akhala akuchita kafukufuku osiyanasiyana okhuzana ndi milandu makamaka ngati imene ya murder, and tikupeza kuti ma outstanding issues amene alipo ngati aja mzimayi uja anaphedwa ku Lilongwe ku area 49 yemwe zina lake ndi Beatrice Chabwera. Zigawenga zimene zinachita upandu umene uja ndekuti tsiku linake ndithu kuti azazimbwandira chilungamo chizaziwika kuphatikiza pamenepo ndekuti issue ya malemu a Victoria Pope nayonso ndekuti no anthu timakhulupirira kuti magayizi amene achawo of course ndekuti anagwidwa komano conclusion ndekuti tsiku linake izabwera bwinobwino yokhuzana ndi nkhani imeneja. Nde izi zinthu ndi zimene zimapangisa zona kuti anthu azikuyano kumanena kuti ngakhale penal code potengera ndi section 209 imapanga criminalize anthu amene amapha anzawo kuchosa ndekuti moyo wawo. Argument ikumazakhalapo yonena kuti ngakhale mabwalo milandu anasintha chiganizo chonena kuti anthu amene wawa ndekuti asamaphedwe potengeranso ndi section 2010 ya penal code ameneno anangonena zona kuti anthu amenewa malo mwake azingokhala ku ndende moyo wawo wonse. Chiganizo chimenechi anakhala kuti anachipanganso reverse kuti anthu amene akupanga mchitidwe umenewo chifukwa makesi akuchulukira kwambiri kuti no akapezeka motero ndere nawonso azikanyongedwa zitha kuthandizira kubweretsa sanity, ngakhale kuti mabungwe ena amabwera kumanena zona kuti anthu amene ali maufulu chani asaphwanyidwe ufulu. Of course ndi zoona potengera ndi nkhani za maufulu makamaka pa section 16 mu constitution imanena kuti anthu ali ndi ufulu komano nanga ngati amene ali ndi ufulu kodino anthu amene amaphedwa ndekuti alibe ufulu. Chifukwa zitakhala kuti zatero nkutheka anthu ndithu kumachita mantha kuti tikachita mchitidwe umenewo mapeto ake sitikhalanso ndi moyo ndekuti ndikukanyongedwa. Amatha mwina kumalimba mtima kuti angakhale zoti nditamupha amene akandigwira sizoti ndikuti akandichosera moyo ndikhala ndilipobe chabe kuti nditha kukhala ku ndende. So zimenezo ndi zina mwa zimene anthu amakhala akuona kunjako. Mapeto penepene tingoti mzimu wake wa malemu Lizi komanso malemu Charity Floriano upitirire kuusa mumtendere. Of course tikudziwa zoti kumawanja ofedwa mitima idakali yosweka kwambiri ndi mmene zinthu zake zinakhalira sizinakhaletu bwino lompang'ono pomwe, komabe tingoti ambuye okha ndi amene angathe kutonthozani chifukwa cha ululu umene mukumana nawo padakali panopa. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti apolisi akwanisa kugwira Shadrack Clever wa zaka 26 ujayo amene anapha malemu Lizi Nairon msungwana uja amene aphunzira ku University ya Lake Malawi Anglican, and then thupi lake ndekuti analipanga dampu munda kumeneno amakhala ku area 47. Ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section kumati kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nchikuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.